tele I mali e lava le tu ina nau I le tele o fia fianga toe whaalongo tasi mai lava pula pula ngoto leo langa Petele I mali e lava le tu ina nau I le tele o fia fianga toe whaalongo tasi mai lava Maaya tu ia I le wati Toi titi lavata le taimi Oene I etuai misi loa manoa O aso nei ua peona ponoa Maaya tu ia I le wati Toi titi lavata le taimi Oene I etuai misi lo wa manua O aso nei ua peona ponoa Maaya so ua tele vavave Taule misi le itula ma le whaalave lave Whimai mai a inga Misa whaa mai mataua Uso o isi na whaa iloma Wasilisi ili lava oe Oe le whai I taulanga sili Mawalu Ngā oe I mea uma Hallelujah Matou o mai I foia te oe oh Ua e tō kaungi o la mai I lau tō o toa o ngā E taulanga Aua uma ona e whai Hallelujah O le whai taulanga oe na ma liwai Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 Lord. Ni ela va etama. Fane nei na lo suafa pa ia e whawau. Watu lo leo e watu la walanga. Te wala au. Whai mi inga ma au whai pesenga Tau manu o ilo suafa pa ia Ile leie o mai whaababaulo na lofa Hallelujah Le tupu ma le atua o atua Tō tuli vai unga matauta ue lau whaiba
Kete busa tani mana awi lovi inga tamaya la ya Yesu Keriso. Awa mea uka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory. Tuma watu ya te oilo laba vi inga le fa manu ma le fa ne tanga le rei tai au. Tai au fa manu yanga. Tai lo wanga le lei, tai de ola ma le malosi. Ia lo suafa e fa. Mautama. Anga lei mai pokala me la ufana u nei tai au. Tutu lima le afi. Hallelujah. Ia mo la ufana mato fa nei nga luenga. Hallelujah. Mato fa so mo mato baba ya tu lo wanga le lei sili. E tai o i mea uma. I watu i mea uma. Mea uma i lo lava vi inga. Le tama le alo ma le anganga pa ia. Vi ia le suafa o le atua le tama. Le atua le anganga pa ia. Amen. Talofa tala le ma ilo talofa fa felo ia tu le tato ainga. In nei tu aso, in nei tu lata ya o suafa manu malo Yesu Keriso le ni marifaola. Hallelujah. Vi ia le atua, ya malo le soifua, malo faita talo. Tato mo fo i mai le nei asfai fo nei va yaso asfaile. Atalo fatu ile tafa mo le tu la langi. Hallelujah. Kisa Reti talofa lava. Ni ia le li malo le soifua. Ia vi ia le li. Anga le yatu le atua ile anga e mai o sio tatou. Ainga whaamunia ma le fo mai a maala i whaangunga le le. O le se ile whai upulea e ia konito. Hallelujah. Ia ave konita e awe bem wha. Whaamanu yanga fo e au whalofa to le tatou po kalame ile asol nei. To la solo sul fitu nei tono America Samoa. Hallelujah. Asolo furu balu. Praise God. Asolo falele. Astonai. Asolo furu balu nei. Praise God. Ya la solo furu fitu nei. Thanksgiving Day. Ya. Tato whaftai whatasi le atua. Ono meo saulia ele atua mo soifu mo le ola. Tono si o tatou malo America, Hawaii, America Samoa, ia malo le soifua. Le ngata fo ilea o folo fatu mo le aso soifua o si o tatou tama, ia bishop ati malitamai Elia, angare le ia tua. Fa o poponisi au stelo o soifua mo le ola. Lana fa o unga le mabae mo o el tama, pi ia le li. Ia, tato lei luar konito mta upe sunga lua. O le mea mita il tamala o paulo. Hallelujah. A o vai. Ona o malosi a ilea a. Pai pula le sultasi e o atu ila le sulfai fa bema. Ua avea umabale. A ua tosina ue o tau. Ua avea umabale a ua tosina ue o tau. A wa anavi ia ue outou po ua tatau awa e ui lava ina ou fatau wa alava ele ai se mea ou te ititi ai apostolo sili. Hallelujah. Mana ia le foi bule sutasi amata tua. Wa vea umabale a ua tosina ue outou. Na anda fai mai a outou ese ua ubalea. Aya. Le atou te whaalongo ona o le mana o le anganga pa ia na te tōsina mai o tau whina ngalo maloto. Alai tau whao, tau whafo, tā lofa, mai whala, tā lofa lava vi ia le li. Tōsina mai e le anganga pa ia o tau loto ai se alanga o lo o. Tala noa le apostolo i le ola, tala noa i le matango fio le ato. So se mea tala noa i le ola, mai ate oi wha manuianga le atua. E tosina mai a e tosina mai ele atua le ngai lo se tasina te tosina mai vi ia le li praise God
mai se mo se au te po se fungala au fo ia le matango fie tu tonu se tongala au to ititile ai se manuele landai ele tau ina ile na fungala au ono le alau te lo I fo lingo le fungala au lai le me fo ia nei sua malia lai to tonu le fungala au la to te lo I se me taua le tonu le fungala au le fia to foi ma fia mo va tu si manu sau va pena manu ai ele iao o le senga manu va pena o lau te tulia mo funga o la au hallelujah ta pena ale e to sina mai praise God po fia se mau la lo se mela e mau lo ele mata le manu le mela ele au te le po fia le pupuni e sau ale fa pena ale le nganga wa vea u mavale a ua to sina ue outo ioe olo o iaile anga le leo le atua e alua ati fa pesole talo fae o si apostolo na ia faia mea le lei io e alua langa o le atua e ana le tala le lei e lo se tala le lei e le apostolo e saunia fo ilae le atua lo loto alleluia e te lua ale anga ai hallelujah fwa mangalo mai ila nfa pesole ia le lisa o la vasi apostolo le imeolo a to meolo ngalu po ua tau hallelujah awa anabi ia we outo po ua tau ai awa e ui lama ina o fatau va alaba ele ai se mea o te ititi ai apostolo mau apostolo yo atu mata watu la to ngoa le mau apostolo yo atu mo failo atu la to failonga le mau apostolo popoto e failo atu ina ia la to tau foi politia la unga ruenga mala utala ia ele mo faina na punitia estangata le mea etala ina ele suafa manu malo Yesu Kristo pa mai tala la utus pa ia etala ina le nei tala le lalo langi ona o mai le unga o mea ele ma faina tapunia se tasi pe afai watatala o ele atua e te momolina le fe au I lea faitoto ama lea faitoto o watatala mai mo o le teimi ngalue le ui hallelujah na ui mai le apostolo I le ulua itala ingo le tala lele hallelujah ai ese le mata ngo fia o le atua watalaia hallelujah tatala mai ele atua fa onga ele apostolo le faitoto o watatala mai e momoli e savali ele atua I le anu male ai vi ele ali vai posso malua na faia lava failonga ole oile vai ngala le muli mai foi pulea hallelujah se mea o te ititi ai apostolos le ai se mea o te ititi ai le anga tangata umalae o mata umate le ingo Yesu Kristo ele iba ai ia Yesu ale apostol o failo ia Kristo ile ala bo vala au falongo ile leo Kristo mo faia ele atua va venga ilona o langa yala ilona alopele o Yesu Kristo bona va ai ile mala malama o Kristo ele ai a se isi mala malama e tusa male mala malama o le la mepa mai le lang na susulu iona lunga matai ai ile ala onisi o lo tala ile mala malama onisi o lo tala I ala ile ta watue e nisi tangata e oe tala I fai oe maa a ole apostolo na matu ato fia mai le langi male bala au male si ufofonga ole ali o le ipu o la utala le ole ba amale ipu o la utala le tu la ia hallelujah praise God ye fa pe mai ele ai se ele ai se mea ote Ititi ai apostolo si po ai apostolo le tato tu ai apostolo si le ye Pietro ye Ioanne ye Jacopo io ele anno no apostolo to sfumar to lu aya po mai Paulo ele ai se me o ititi ai
moni na la tau feo ai mai Yesu le tino. Eina wafio Yesu i le langi. Hallelujah. Praise God. Male anga i mai o Keriso i lona sa wā malona amio le anga i le tala le leia Keriso. O ina ia e Keriso i le ala. O apostolo umafoi e tala i to tonu i utaia. E mo e peritome. Lono wingo tangata whaola ina. A o ia mo tangata e le i whaola ina. Mo tangata e le i peritome ina. Ese lo lato wala awina. Ia ei loma e mautinoa. Lo wala awina mo tato wala awina mai le atua. Hallelujah mo e le peritome ina. O tangata o lo vai pea. Tangata o lo o ni iwi mamango. Ai tato te tautala atu ia i le afionga le atua. Ina ia whaatu la i le mana tele o le suafa o Yesu Keriso. I ele li nei tae au. Sulua. Na whaialava whailonga o le apostolo ia te utou i le ono sai uma. I whailonga ma wavenga ma mea ma mana. Kornito ufolinga nā ma whailonga nā o le apostolo no whaia i utou ruma. Tina le ita, tina le sasa, tina le tau ai o tangata, tina mea uma na whai mai tangata. Ena au mai e le atua le ono sai tele o le o se ono sai o se tangata. A o le ono sai o le atua ina ia mawhai ana whaatino o lana ngāru e ngawi. Ia le li nei tae au, a mai on nei tae au e tā pena fo i monisio, fuanga monisio polo kalami. Ia maua e oe le ono sai, fi tāle ala. Pelai te aluatu malau mafo fau lefta amfo in fai lau tatalo. Hallelujah se loto le tae au. Ia te lofta ia fo ima se whaapoa se anganga whaasalawei. Alex afmasanga talofa. Si o mia i tātou aia. Ua tātou whiwa i male pule male mana. Tātou te tauta talatua i suafa o Yesu Keriso. Ia wha umatia ma tāo fia ai. Le petia ai ngā luenga whaasalawei a leo lo leanga. Ma i fo i o i tātou tino mare fa mai o lo pesi mai fa malo longa leli tato te tau fia i le mano le suafa o Yesu Keriso ia vi ia leli se al mea se ase tu se tasi mea na le tu sai o tou manisi e kalesia ia le o talano atu e Paulo ia le ame wale fitau ia i ua ese ai o tou ese maisi e kalesia le utala no atu le apostolo le vai o le ekalesia i konito nai ekalesia umana nga ia te iwa fonga fo se mea te ase tasi mea na le tusa i outou manisi ekalesia na olea ina ua le tinga ina outou i atea le tinga ina outou i atea kou kele i whawhanga au. Tau tele i whaalawalaba ina au. Tau tele au maia se tupe al whaalau tele ina i o meu le tinga ina i konito. Aisea, ua tā pena e kalesia i Maketonia, Filipi, Tesalonia, Akaia, ia mea umalava mo le apostolo. Aile ngata ilea o na lava limba. Ona lava lima na au mai ele malosi mai le atua le ele upu le fa pe mai konito mo konito mta upu fafa upu lua sufulu ele ole upu ele na ole upu male ngutu a ongaruenga ele na ole la unga saumoe ai la unga alu faise ngaruenga le alu fai e ola alu faise tonga fa alu faise maumanga i ia le ali Elena ole upu malengutu. Aya, ia va aita ngata ili whaatinonga. Le ali mai o le afionga le atua. Anatongia. Talo fatu fo ile aso. Le Thanksgiving. Ia, manu ia lau Thanksgiving Day. Anga le atu mo oil to fine male ainga. Hallelujah, le mo le ava ila uli ia America Samoa.
leo te il mata upo e lua al kolonito mata upo suma lua le bol fai upo sul tolu se ase tasi mea na le tu sai o tou manisi e kalesia na olea ina wale tinga ina o tou ia tea ina fa ma ngalo mai ia olea anga le anga weta o le apostolo wanga le anga ia kolonito ala fia kolonito wale se lato mea o alu ile apostolo. Hallelujah. Pai mai kolonito se mea fua e ia te utoluto o mai fa mai Paulo i ekalesia. Se mea fua e alto o mai e ia te o ekalesia fua ele kolonito tu si mua mua. Se mea tele ia te utoluto o mai o mea faletino. E mato abatua le tau saminga fale anganga mo outo. Hallelujah. Ia sinita Malisala ya ai fisili talofa lava i ia le atua siutu Medcafi talofa se mea tele le mea lo o moias eu fatu tu oi ale o langa o koloni so a le se mea la tu te a ba ia to lai ai tau wana fai se mea lo fa a ia le fo mai ai amangalo mai au le anga ta we Paulo lona le tali o se mea mai a kolonito le anga tanga o mei tu po le manuia. Hallelujah. Ai ono le na war tangata ia peta ofi mai ia ai fai ela ngona el tangata le mea sili ma le mea mata ofi e vi ia ai le atu e wesu mal fa auta watu tolu lo usavali watu tolu lo usauni o te aluatu ia te outou o te le fati ngā fo ia te outou wa o te le sa ili ia outou mea watu tolu o waluatu ia te outou te le fati ngā ina outou. Hallelujah. Usia ia te oila moni maule la walo i New Zealand o te lope na e whalongo mo moai pe masa ni ana usia atua ia e ilo atu le fina ngalo le atua ia e ilo atu le me fina ngalo le atua tatou te ola ma o wanu New Zealand o la unga le se kale si fato afatu te le ilo pe o umi pe le umi alvala au ma ta ulo la unga o te ilo fo itangata na watu la unga ile mato umale la unga mato o le fale mato ai. Hallelujah. Ia o le taimi e tango tamaro le te utusi fai mai moa la yaru fafine e tāpena ia mea sa fai mea ai ia e fai me la unga le fai fi au ma le te utusi le fai mai lea nganga ia te au aua o te talia lea aua ne i o talia se tupe mai le e kalesia lea o le e kalesia fato a fatu le e kalesia o le kalesia fato a amata i o te le lope ua wal vai fi au la tau ia ua le wal fai fi au a le la uto e fai fi au fo i papa toi ia uma la unga te malo mal te utusi o whaafta i atu le iai to e whaamanuia iai ia to a ole te utusi le ole te utusi o le whaatonu mai e le anganga o le li awane i o wavea le te utusi ole tupele e tu uia o lua awa ia ni mea tau mwhai mo le kalesia ni si vaenga tau mwhalei o lo mo o lo iei le mana onga ia tiniko talofa amila le utu mapu malo le soifua nu matal noa mo le whaifi au ia ai fai mai al whaifi au i uno alu whaifi au wala au lon tōlua sau ea fine la fai asina pe o ia
ona tala le mana ia io tala le fine mai esele io le lei po kalam fo bana ia na itina fa pe so swani le nga luenga pe hotel tina fa pe ia saulo pe le nga fa lo mai la fe ngola utala na ilo saulo fine le fa pe se fine a meo Hallelujah, ia oluna loto fi now for alele me manu ia. But I feel umanuia ia le kalesia. O manuia ia tala ia astina le wo mono fa manuia atu. Ale upo etasio te mena ave atu le ta uma ia ja uele nganga. Awane ia ave esia se mea ile lua fare le tupe. Ile kalesia wo ai. Le awalu ai. Hallelujah, praise God. O e tau no. Ile foi no ia o fia foi la ofta misi ia. Ni ia le li pila tala le a Paulo nei lo le e Paulo le chai ia ora na kolonito. Hallelujah. Atu tolu no o sau. O te le fatinga ina. O te le fatinga fo ia te auto awa o te le sa ili ia auto mea pa wan me sa ili ile apostolo ia ola le nganga fa pena fo ile na umale fa mo ia ola le nganga o tsamata vi ia ile ali praise God ia fa tai ile atua hallelujah ona lana upu male au maingo le fe au male fe au ile tai mi male tai e tupu ele tātou loto te. E tupu ele tātou fia. Tawa ila le teimina o le teimina usawai o ka le tele o ni au. Tele o ni au mea na uaru whaatau, ma ni au mea na usaw maau. Kono bingo le tala fo ia ai ele ua marita mau a inga o le atua ili tino. La tau e toa tele anga le iane, mana le ifo, vi ia le li. Au le kalesia lea. Hallelujah. Na whaamanu ia ile atua. Hallelujah. Praise God. Whaalongo ile upu malea tala. Ono le upu ale le apostolo e sermanu. Te le whaatinga ina auto. Tatou te ilo le ia e kalesia whato atau wati ai. Tatou te ilo le ia e kalesia whato atau mawhai. Hallelujah. Io tatou baba ia ile anga le leo le atua ma. Hallelujah. Tatou te leo atu whape tape na e sa uni masa ili a ini a tatou. O loa mani a tatou mea. A ole atua ole oa lea marita mau ai. Foa imai mea ai e tatau male aso. Tatou te oa hai. Tala lea le apostolo. Mai leo le siwai ngare le fai upa sumare wha. O te le whatinga ina ia fo ia te uto. A wā o te le sa ili ia outou mea. Te lesa ilia mafanga lo walo fai ngalwenga lo walo fai. Hallelujah. Mapena fo itato wala ngalwenga le tu oka ngi oa. A fai te le me ala fa na pe te le ai te musue. Ai te mana o mea le ekaresia. Ele fa manu ia mai le tu. Ala te le be hallelujah. Toka mai fe nei mau be nala na au mai ia mau me mai le tu ina ia. Ma ai pea ile anga le lei fatino le tomale anga le lei sisiles. Ia te ia le vi inga ia te ia le fa manu ma le fa ne tam. Te le sa ili ia outou mea. Ai peitai o outou lava. Ai eila se mea au mai estangata. Ele o mana o ile apostol. Ele aia o outou lava. E mana ia le ngalue mai le loto. Ngalue mai le loto malia te sau a mai se mea ili whaifi auti ma o ina tanga o ka whaamanu yanga le atu. Ta au fia toa le apostolo ai o mai. Hallelujah. Ai peita ai outou lava. A wai le tatau o na whaaputu o ele whanau mo matua. A o matua mo le whanau. A wai le tatau o na whaaputu o ele whanau mo matua. A o matua mo whanau. Lau sau e whai pokalame e whai atu lau pokalame. Hallelujah. Ai to afo i mel matou fono talo. Ta wati pauli talo fa
talofa lava tiniko I aleli le chayao Terini pam hallelujah vi aleli Amri atu le atua ile ngai no statu wa so quel poca la mena o ma foi mai mala wa fine ma mato o talo fatu lo wa fine sole na fa ia sau se teira o la o telefon o mai o ia le nga fai le na utango a mai le sfulli mata la ila telefoni le tala na lo wa fine va sole wai o palo ai ka la fu ya kia ai ka la fu kausi mai o kausi la fanga ai ka la fu ele ko ngia mai ale foi ke kamo avaku ia uteira mai la fanga avaku ave ma o ale o ke fo iwa e mai o le o ave o su o mai tala lo wa fine vai o de ele saunia e fa na me mo matua o matua e saunia me mo la to fa na ele e fa mana tu belo wa fine le maule le wo todo tu ai hallelujah fa eu presumal fa lual con lito alom ta presumal lual fa eu presumal fa pe hallelujah fa uma praise God e pita e outro a waile ta tau ona fa putu o ai fa na mo matua o matua mo fa na ele fa putu e tatu fa na uni o mo tatu ai fa putu e tatou o mo tatou fana aka ia le o saulo fa va ai tu sile ia le o fa malo se tu ai fa ai un ta por kala mel nei chaya hallelujah o tala le a paulo tu so le ilo e paulo o la na fa na fa le nga ile fa mo ia ai se vai ina nei manu o la to wola fa le nga malo la to tau fai mai hallelujah fa pe asena su e mea so le fi au so ma fi au su e mea I ele hallelujah ale fa pe mai na fi au su e mea io hallelujah talaya wala ale kalesia I con mi tuna fa to le o paulo o tele isau su eni me ya te auto o tele isau fa ti nga ya te auto hallelujah auto lava praise God wale to te vai mai lima nei nga lue mai mo nga lue nga le tua nga lue mo wola nga lue mo fatino ina mea lava ai misi faita ulanga o lima lava nei ia le tua ia uto ono sai mai fo ilea anga le anga praise mai po e tau e paulo na le talia o se mea le kalesia ta o lona anga le anga ile kalesia awa foi langa o ala fa manu yang alanga la sila fia le ele atua le loto le apostolo ele o se taimi le nei e talia ai se mea fa pea hallelujah mai to tonu o le kalesia ia e kalesia e te aru e no fo kalesia o le nu a le kalesia le fato afatu fato atau amat lo wainga ai kalesia nei o mo mas fulu atau sanga ne ai se me au me na oma e au mai ele e kalesia ia te ai se langa e pulea na mai au ele to so fatu le kalesia ia leli na au mai au ele to so fatu le kalesia me fa linga na au mai ia te e ati le fale o ta vita na paulis me le pa u i lo to tangata hallelujah ia leli o le tatou nau e avetu pe tangata o le tatou nau fa yakulea mea ia leli no wa matanga le kalesia le ole ale me mana ole ale me o ye lo loto malie hallelujah fai ale me te fai mai lo loto fai o ke le fa malo sia stangata o fo ila no me le kalesia pe atu ele le se me tote hallelujah le se me tote o mai e fo me stupe ya ta ele o se me le tote ma fo ele o se me le fai e mile se fulu tau sanga se fulu tasi fulu o tau sanga o sa vali mai tua o te sa vali mai mafta mai fai la tu si ai tamo mai ia avatu me le ai mai tupe
mal tupele au mai elimas fultala mal tala al failau tus utu ai lau ta vale dong e lau pili elimas fultala vai le vai ole kalesi ele yo on tupete tele le kalesi haleluya elimas fu patua ola le me ave fa tau foi oi wa fia wa ori ele tu le failau tus le te faia ma ia ya no walu fa tai le tu fa tai wa ya tu loto le kalesia il nei tu pe wa au mai fa tai tele au foi na la tu ngona se me au mai moa a tu ngona mai o la tu loto au wa mare fa tau wa na wi ia le alia fia fa manu ia le kalesia lo wainga e ano a i tangata wa fea le nei e kalesia e ano noa ila tau e o mai o lo i ai wha manu yanga le atua e ano noa ila tau o la tau mai o i eisia o onga mata ngō fie praise God mai le atua hallelujah fo i mai ni ia le li ia wo o ma le tai mi oka se mautupe mea mai le atua ni ia le li faia ele mea e au mai ele atua na taola mai matavaba ai matawa ile manu anu o e kalesia ono nei lava me o tupi ia e tau ia te tato on tato fatu ua haleluya ni ba inga fo mai le nganga pa ia fatonu mai le nganga pa ia awa lava mai tato ia haleluya praise God mai ia Paulo ele saunia o mea uma ele ai se vai e tafe atu i lau ai vai tafe ele ai se vai tafe atu i lalo tafe i luma o le ata lea o le ulu o le ainga ma le whanau o vai tafe uma e tafe mai le mauma o le ata fo i le o le ta pena e mātua o mea mālato whanau a o la ina mātutua ma whaamanuia i aile atua i o lato wolanga ona tātou tilo le i le fua oka ua le masino e te laulau mai mea one la ai mā ui luma o e ita mai vai e tafe mai whaamanuianga ai vai ling makau ka ngaka i e ata mai ai tūmu i le loto le ama e ia tangata e tala no moi a o le mafofo mo le loto no aia mo whaamanuia le e te laulau mai mea ai mā ui luma o e ita mai vai te mea laulau ai e le atua le oa marata mao a inga ioluma e laulau mai le baba ai atu o fili matangata ita ia te oe i le matauti aia matua vai o lato loto i whaamanuianga le atua o tuu ia te oe awa ele saunia e whanau ni mea ele whaaputu o le whanau mo mātua. A o mātua. O oia latu ai le whaatonunga. O le oa lea. O le tamau a inga lea. Whaaputu pea. Whai pea. Tufa pea. Ave pea se ia o ina matua. Ele te a ese ai. Ua whaamanuia ia i le atua. I lau whanau. E te vai atu atoi sapa bali mai lau whanau, lo waso whanau. Le aso tamā, le aso tina, le aso le whanau. E uina o le aso whanau, atoi vai atu e toi o mai fo i whanau. Le masino i tono lau, aing o a whaalave, a me tupe te alu ai. E te nofo i luma o le ainga, ma le whaamoe moe o le ainga o oe o le tangata e manui ai. Aisea, eva ai atu, hallelujah. Ua tau masua lau wipu. Family yanga na le atua. Hallelujah. El fe au neita au yanga le atu le atua mpa i atu le atua. Mana ma atu le atua i ana family yanga mo oe. Tatou whaitawa i upo le apostol. Ni ia leli. O le mimita leo le apostol. O wafo ele su e mea ngā ngā le atua. Ai se ia o lava ina matua le loto le tangata mao o ina whaamanuia ia ile atua wā vai le sang. Ewa ai le kafe mai. Ia lele pe a o ina manuia le loto le tangata mai le taita inga le anganga pa ia. Ma le whaamanuianga o le molingo le sāvali ma le upo le atu. E ala ia Yesu ke riso mea uma tātou tu vai. O ia lava o le ke riso e tuatasi.
Tatou tapena fo e vava yatu ile masina fo. Ile fa amna tuina o lona soifo a manu malo. Ia vi ia suafo le atua le tamale, atua le alo le atua le ngara pa ia. Ona o Yesu whaftaila upulu nei taia. Whaamaruia o tangata. Vi ia oe ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Awane I misia ia te oe. Hallelujah. Ole afiafi. Anga ia toel po kalame whai ufoi. Praise God por tapuninga ole. Ia por fa ubanga o la unga. Le ufoi la unga o tapena atu mo leo sae tapuni ele innovation por leo sfainga. Olo ia ile e kalesia ile whai. Ile neiva ia so. Tau leo no a nga ia tu tatou polo kalame. Praise God. Ona o Yesu. Amen.